حزف الاوان نزف لكون تزول كل شيء قبليين كنت قبليين انا ثاني كش ما ديون بقزونا كورا هذا بدي غير با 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 هذيك باش مستمز هذا زعما لارب جا تون تران دو دو بيردر فوتر تون بو اي دي تو فاس ان جيون كوم موا ان بيلدوزر كوم موا يا حزر قالنا كوزي كو كيحسبني يا زرب هذا الفتاس هاي ما يما ما لو قيد هذي مثلا جي بوكو تشوز ابو دير اجوردي ثاني هو تلفون بالموند تاعو اذا نقوا ما مش ذوات Allez, on va faire une petite chanson, tous ensemble. J'aime beaucoup cette chanson de Matoub aussi. Narvati Dinshnoum. Son orchestre, oui, c'est l'après. Mais regarde, on est à Dernaray. Ça fait plaisir de, hein, de penser tout, toujours, à toute heure, à tout moment, à l'Ounas Matoub, paix à son âme. Le géant, hein, il se met de l'air. Il est un bourgeois de guerre, il est un bloqueur. Il est un bloqueur de ce gars. Il est un bourgeois de chouette. Il est un bourgeois de chouette. Il est un bourgeois de chouette. راه تكتب غير في الفحر ساكي بوكو سوجي امبورتون ساكي ثاني غراب يون ترومب الموند تاعو يون الكذب ذا مسالي بارطاجيت كان شويه اللي كان شويه اللي جاب برون تسعدي على فيديو تولي من العجب تولي من المونتاج تولي مثل خنانا سين نون دنيا هو كذب وتخنانا سين شكون سمي هذا مشطور هو كيما قال فرحة مهني شكون سمي لا ذاكرو ذاك الا في خنانا سين الا وين يولك انا في ديوكا لي فراس ديزو ها كل ما غير ديوكا باسكو سي ناس سي لا فيز
نكاين غير مثلا كل ما يدي يندي سقدها ما طفيت يا من سامي كذا كيا هاكا يتبغى ما هاكا تولي صوار او يا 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 سما كان ولا يوثل في الجنسية مثلا العشاء يعني باش لعب ندي وضل الكذوب وثمي ذاك سيكي لابيتان كارلو سيكي مو جو سي جاي ان كونسي لوي دوني والله هيث مثلا هذا حد يستعفو في مانيس في بوكو ميو باسكو il devient de plus en plus ridicule un point insupportable inimaginable ولا شوك ذا شو قبل اش قبل اش قبل عندك شي مثلا بون دو دو راسيا اد بدو سقيون شو لكن هي اثنين جي روماركي حبسن لي بروباغوند مونسونجير سنقسن شي طوح تسون دين الشاك تسون لا بسيكاتري تسون ثينا سميث فيول دون في اون سويس لا بريزون فوالا باسكو داي الكذب اللي سنيتو واضح كتلقى مليون بريزون سويس عملو جديد الجزائر عملو جديد مور فيز اي هذا مور الوغ هاديك هاداك كنت سمتت ثورا إذا أنسيست سور كيلكو شوز سي كان ودي فوالي عبدي سكري شو اوبليجي باش كان السكر تي تما يففح بالذي زار بلي شو كورون دو بوكو شوز في خنا ناس اللي كان كوين تتصاوبت الوغ ثورا إذا أنسيست سور كيلكو شوز عمروش إلا بالونسي سي فخيخ مثال في مثل مثل كون يدي مثل اوث دين بروف ذي العمر نور دو بو من بروف اليوم في كارتي مس بو عزيز يتشبب سي الماك سونز اوكين بروف تنا مس ذاك دياس مسكينة ثندرير لي بارو ثورا ندينا لا جو بو عزيز يتشبب تبع دوبلي سي كاسند سند كرايو في البومبا توالين الور ثنا مسكينة في الحسن زياني انوا انوا اللي اظن حميد معلم لوط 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 الور اسكو تجعل من القبيل ونتفقنا راه que vous utilisez les mêmes arguments pour tout le monde mais c'est que le problème si tu as une goutte où il y a un monde qui répond à la même chose il est là ni gawen je serai le cauchemar de Farhat Mahmi éternel jusqu'au jour de sa mort ou à qui nous habbes gara même à qui nous habbes gara vous avez maquia alors c'est là leur publication à Mero chez je ne sais pas plus c'est maintenant on ira au titre du Sénégal d'un بالك هذا ديرين قالوا نسلاري واش الدنيا في لايف بس هيك زعما السي ولات نتكرنا الحبس سور لوردر دو فرحات مني لا بلوبار دي ميليتون اثوالين كي سون با ماكيست في الحبس السي ولات نيش قال لا شي خدمت ولا سي ول قتولي مع القبايل باش وهما غاش تقول هكا تسمى كي حق ربي جو بوز دي كيستيون باسكو سي طرف لا كرون لور مونسونج مي فرحات الى تو يفوز توجور كونسيديرا في المال يفو مانيبول كوم يفو ثغالم ثغالم كوم ين باتا مودريك اللي فاس نيس اللي خدم يسوني اللي بغا الوغ لا بليبار دي ميليتون كي سون طون بريزون اكتويلمون فرحات مهنا بغيت سي ولات نيش كاع لاباس ديجا بوكوا اكل ديجا اتسدى منوك لي زونسيان ميليتون بوكا دي روحن اكن تي تسبيبليين بلي بور دير ا تو الموند Je te parle avec Néron, mais les Ougandais sont toujours militants. Ils ont quitté depuis longtemps. De quel droit? Où il y a eu une mesquine de bonne guerre en 2017, 2018, 2019, il y a eu un soulèvement populaire. Le dire, c'est bon. Tahrang, c'est la secte guinoise, il faut les laisser tranquilles. A titre d'un exprès, pour que les services algériens, c'est. Villemet, jamais de la vie, jamais de la vie. Si l'Algérie tient debout grâce à ses hommes. Zaran ou Gavni, qu'on te fera à Segui. Zaran ou Gavni, t'as déjà c'est le mec. Ah tiens, tu sais, dis ou tu sais, n'a d'elle, ou de Karare Smith pour ne pas lui porter quoi que ce soit. Je suis quelqu'un de très respectueux, j'aime pas toucher. Tu sais, tu es une semaine à tout rêve. Et alors tu sais, c'est vrai. Et pourtant, ça a de plus de 13-14 ans, dit le mec. ميليتونت اكتيف تجبد ايمانيس لي سيرفيس زران خاطرك من السهرة دونتورا او القرن
لي سيرفيس الجزائريه تسوينا كل القبائل ماشي غير الماك كان سي با فري سي با فري لما لي سيرفيس الجزائريه احبسن لي ماكيست سو كي سون با ماكيست اي سون اريتي بارابور سيول باسكو سي ربيني توطفل سي طرو تكنيك القبائل سي ربيني توطفل سي ولا تدي في اللق لا بوليس كولونيال الجزائريه زون اريتي فلان لي زونتيتار ما والينا كني دي سيول وين خاص مسكينه اللي حوسب كيس اللي كقروس ولا لقى كلمين هاد ان جون مايو دوفون لي زونكيتور هذه حوسب كيس اللي كقروس يا سي تون فيريتي ني با دو ماك نفري ما تولي نسيول في بحيث نسيول سي عمك سي ولا ديقا خصني انا الماك سورا لا دا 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 بروفيد على الكونترير ها مسكين يروح في كيلجيك ايا اسنا في على طونطون لونكيت ما شو سي جو سي جون سو سيو جي ان بري سونتيمون اكو لي ميريتون كي زون رينا فوار افيك الماك تفرنوك L'État, je pense pas qu'ils vont faire ce genre d'erreur. Jamais de vie. Mathieu Lihkar. Mathieu Lihkar, et je le dis haut et fort. Je parle pas au nom de l'État. J'ai rien, j'ai aucune relation avec personne. J'ai des relations avec ma conscience. Ma conscience, j'ai peur qu'il va m'interpeller demain, il va me dire. Il a carré au chute de monde, il a carré au chute de carré. D'accord? Alors. وقريش قال اثمثنون اثمثنون الحبس اللي خونوي اللي خونوي ولي غراتي تصفض النار غوري نكور ذو نطور اسم دي فال كغر في اللي عميرو شي شي كهات مثنيس الحبس السند راه غير ماني وجو بورتان فاري نون لو نون دان ريفوليسيونير كي سابيل لو كولونيل عميرو شتي رحم ربي عميرو شتي ذا حركي ام كونوي فوالا وقال كيفي كيفي زوجو سيول وقال مساكيز او ندي سولنا ولا قارن فرنا فيما ولا نزل نيرتي دو ولا كذا زداوي راه يفوك سا باس فوك سا رونتر دو لا تيت ديجا ياك لا فيريتي كو جوتي وكذا وندي سولنا ولا قارن ما مغفى ولا مدينة تخدم ازيل تيريتوريال روفيجي بوليتيك اقلا غاد الحراق امي تسع شهور ثمان شهور سبع شهور تسفرن لي سيرفيس تنطفنا لا مدي والله وسي نقول شاد ديالك بدي تفلوك هذي توطف إما ولا نسنو زرنا لا ضروح على كون ويك زران على كون ويك تسكونتاكتين قرنا مداد ناس تاع الجوب تمد مثل الدولة تاع واد حبس فوالا ماشي هو ماشي سي ماشي عشرة اسومي بو ريسبونسابيليتي امزرو ياك ولي حاسب الزكا ثم مستقبل ياك يحاسب الماك ثم مستقبل ياك يحاسب فرحات مين تسا بوركوا كيفي سا C'est pas dans le but d'envoyer les Kabyles en prison, mais non. C'est dans le but de les aider. Parce qu'ils arrivent, les khalas, il y a la phase finale, bientôt sa fin. Je vous le dis, bientôt la fin de Farhat Mahni sur le plan politique. Je parle là, parce que les gens que tu manipules que ce soit, je dois surveiller mon langage. Alors, c'est chez toi. Mais tu sois chez Gaz, c'est le rythme, mais les Moutakmani. اما اللي يتسف اكو لي ريجون دو بويرا اما كني ونتي دينا تعوض دوك لي شوز لي بلوز امبورطون بور كو لي جون يسخيفاي ان بو اما اللي يتسف شاك ريجيون شاك دايره شاك فيلاج لي زوتوريتي داوين 10 15 زرا ما يغا بور جوي سور لي سونتيمون دي كابيل دو فرناك اسير زيرو بصح لوبيراسيون زيرو كابيل سي تون فيريتي اثنين ابرين تسوي دي خدم من ديكلاراسيون داريا ما تشي كان ديال ما كان تساوي لا ثاني تساوي لا كل قبايل فاكي بوس بركاك بركاك يخلي انا سينا كي نفقاك اني فقاك القبايل فقناك هكا وندور فور رويني واغ مازال سلاح هذيك انا هكا بسلاح الور نتاي شارج بار تو لي مويان ان سوليفمون بوبولار باسكو خلاص il n'est plus crédible avec ses mensonges. Si 2017, on y parle les instances internationales, j'ai déposé le mémorandum. Elle s'est dit, il ne vous a même pas montré une accusée de réception. Elle s'est mise à. Mais je vous ai dit, c'est ma gueule. Ou l'âge, il n'y a pas de mémorandum. Il n'y a rien du tout. Courge de l'Ukharati. Les instances internationales, ici, ils sont lâchés. L'indépendance est pour bientôt après l'Hebs. Ça, c'est le premier point. Deuxième point, le plus important pour lui. سي لي كاميوت يا راه البروبليم دي كاميوت كي لقيت مثلا لقيت تخمم ماشي طوح مثلا سي ديرني طون سحرت انت في لي كاميوت او نقارني محبس اي لي زونسيان كاميوت كل ندات جو تي انفيتي لي فامي
لي فامي دي ديتونو اركز لك شنو يدي سولا لايف عيديني مالا كرا اسفكاني كواش ولدي دوفون الكلام ديري مالا كرا ما تا واش تلبس حمزين ما ذوا يضم ما ذوا جمال الزعيمي لي زونتي بلو دو 300 مساكيت كي سون ديرير لي بارو ما يلبس يزون روشو ان سنتيم هذا الكذاب هذا الكذاب جو سي تري بيان كو سي با فري Les canottes, il y a quelque chose qui se prépare, j'aime pas mentir, on te carrera, il va aller faire le mécan, il va faire le mécan. Soit disant pour le Belek, ce qu'il y a, soit disant, peut-être c'est pour s'évader, pour partir quelque part, de se faire oublier, parce que c'est très bien Ivarguitz, Ivarguitz sur tous les plans. Plan, Ivarguitz à l'intérieur et à l'extérieur. Mensonge sur mensonge, les mensonges, parce qu'il y en a de soi, Fadra. Mais là, qu'il y a, j'assume mes responsabilités. Aucun mensonge. Elle est là où t'es trop, là où je veux. الله وجهه سيد بزدك انت بغاما impossible de m'atteindre impossible impossible vous savez c'est quoi impossible de m'atteindre j'ai entendu que vous avez porté plainte à Paris encore d'autres plaintes portez 20 30 40 50 plaintes j'assume mes propos je sais ce que je fais vous êtes tombé sur quelqu'un qui marche pas ses mots et qui n'a pas de marche arrière comme je l'ai toujours dit d'accord monsieur Farhat Mehni et ses esclaves. Alors, quand tu es un peu chez toi, il y a des gens qui ont des propagandes qui sont mensongères. C'est la dîner au Nietzsche. Quand tu es un peu brillé, mais les chiens de votre militante se commentent d'ailleurs. Est-ce que le peuple kabyle est avec vous ou il est avec moi? Il est avec moi. Hein, je viens de rentrer. Je viens de rentrer à la maison. Depuis tout à l'heure, c'est une journée de bonheur. في لا وين الغاز هنا لا غنسلم الماء غنيض من الماء غنبدل كونسير سير لي جون يصاف تي كي سانسير كي كي مونتور الوغ كيني جمعو دوك لي كابتور تيكرون جمعو لي فيديو لي مونسونج هنا كو جمعو فيه لي مناس سورتو كاز كان مات بورتين في لي بلانت اديني ما ميروش يناد الموفمون الماك للارهاب للربران استا سي البريزيدون Lis, écoute, est-ce qu'il y a quelqu'un d'autre, une autre organisation politique qui se comporte de cette manière? C'est la seule question que j'ai posée. Est-ce qu'il y a une autre organisation politique à part Rachel? Même Rachel Touré sont plus civilisés que le Mac. Même Rachel, il ne menace pas. Rachel, il le mot qui est Wilson, mais Bachek, il menace qui n'a jamais de la vie. Alors, le seul mouvement aujourd'hui qui est reconnu au niveau de l'État algérien, que comme mouvement, il y a, bon, il y a les deux, il y a le MAC et Rachad, mais le plus c'est le MAC qui menace. C'est les militants du MAC qui menacent. J'ai leurs photos, j'ai leur publication, j'ai pas encore signé certaines plaintes, mais croyez-moi que je vais les faire. Le jour où je vais les faire, moi je vais vous dire les noms, les prénoms des personnes sur lesquelles j'ai porté plainte. Ah moi, c'est direct. C'est direct. J'ai porté plainte contre tel, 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 tel et tel ou des maoms. Tout ce que tu peux faire, fais-le. Dans les travaux des tribunaux, tu es le bienvenu. Dans notre pays, venez. On va se battre chez nous. Ça sert à quoi? De traîner dans des bars à Paris et de porter des accusations sur des personnes. Tu es obligé de chercher un nom. Tu n'as pas un petit doc. إذا يدنا في الليل يدنا ما في سعد يدنا ما في ماطوب يدنا ما في فابريكا يدنا ما في ملكة ماطوب يدنا ما في بعض زيت شبيب أنا جو زانونس تيت موفيز نوفيل باين بون نوفيل كون دير كازني في اللعب تلاقي ولو تيزاري راه ما يعرفش يزارات اش واش تخدم موسى انا كي بعض زيت شبيب اللي الحبس لي ميليتون لما كي يقول ليها تزوج لي ما سيطيسها تستحي مالها واقي وسنش كاع لنا ميساج هاكي فافح تشوف ثميون بعض زيت شبيب زاخ الحبس حسين عزام نو يمنع يرول دي لابرومناد فوند لابرومناد نزاف الحبس مسكين في الجينه سي طاشي بو عزيز زيد شبيب ها وزاد دي كريمينات ولا كبير جو ولدي فو الغوتي الله السلام غاس الكوراج يما بو عزيز زيد شبيب وصافي فاش يتوثن لي ماكيستي لا زاخ الحبس هذاك لوي وثنت باسكو سميت يخدم الكومينيكي تي كونتر لو مثل
la relation du Mac avec le magasin avec le Maroc bon les chbib quoi le banner gazin khamel nta qbali khamel zdan communiquer si le habs jamais de la vie jamais de la vie après tout l'Algérie c'est notre pays on met le flas et moulna et moulna ou tenzou jari le Maroc سيمانات بضم العرب ماكي العرب ماكي فيو يقوي يقوي الفرحات وين لا بوبلتو ليستوار ايترنيل ونوتر لانجي سي لا بون فامي خسر لي بروبليم وكذا تجيو تستزنو زودار غي المروك تستزنو زودار غي المروك مي مي تحضر راه المروك ليش كيما يدقر النبات هادا ديري شي نرجيريان ظهرك ظهرك يدي في مورتي جامي روح هاد رقم كاينين ديال المروك لالجيريين لا لو بوبل الجيريان وايا دابور رقم غير مكون وين الحمد لله انا مخلف ترقا في السنة في تموت لا شينيا جونا نروح على روس لو كومبا اي سور لو تيرا افاش تاكي سوزيان في طيسي بو عزيزي تشبب ديال الحبس اسكو وكذا كاس انت من المزكا تسوم ديك سلا ما يثمث فقط تسدي في الميساج وتمثل نوال وموان دايم الى ثورة ولا شق بالي روحنا للحبس ولا شق بالي روحنا للحبس اسيي دو دو فار باسي لي ميساج واش مثلا هنا داك السني مثلا باسكو لا سي ان بو سي ان بو ترو ترى ميلا تاع القبايلين تقبايلين لا تشار الحبس بور فار بليزير اي او كامي راكي كوم ميم سي ان بو ترو هذه السي محمد هو الشاب بومان ادو على اون كشما ديون شو لكن هي مقرره لي ديضر راه ندير سندير لي افورس كو مارسيل اميروش ديارات اميروش ديارات اميروش كاديات اميروش كاديات جعلني اذن وثني داكور فاس سندير لي باش كنا ونكمل دي لونيتي باش هذا سندير واجي في ابل و بوفوار الجيري ما حوجنيش في لا الشعب بغت بغت هذا كدياس اي غرومو و تيتسقى لها ثاني و كيضغى نايم كيقرا كشي هذا كدياس ايه انا كنقول يماك كنقول يماك انا نروح عربي كدياس انا ولد فرحات ماشي منك مو قلت فدي روشارش كي تيتي لا فيكري سي كي سي متر افون ماشي مانتنو بار افون فرحات نوان باش تزرع منو هذا كدياس Je le défiais d'y aller le kitab. Sept mois après, ou là, le kaouni d'un mandit mort à Khoubaïdit. Après les 128 morts, il t'a dit l'ergaz, il qu'a rassé, ou il y a de zara, Toufiq. Mais si Toufiq, il dit, il t'a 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 dit, Toufiq a dit, il t'a dit, il t'a dit, il t'a dit, Mais pourquoi vous estimez les vrais hommes de la nation? Ça, c'est des vrais hommes, ça. Je vous le dis, et il y a des gens qui ont été mais il y a des gens qui ont été et c'est vive ma liberté d'expression. Vous savez ce que vous avez dit? Oh, là, on s'est rebelle de son sauf ici. C'est un gars qui a été mort, il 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 a été mort. يا صفيق راه تلعب زاد وخا من هنا وليد كي طرو بوتي راه هاكا لقيتي ديني راه كاين القبائل يا لا كومون تا كونسيونس تا بيرمي سيت موا ابري لاساسينا دو 128 مار باش تحوز دونك تحشم دار البوفوار البوفوار كيف كان القيمة ترى نهضر صح البوفوار جامي تا اكوردي دو لامبورتونس ا دومان البوفوار يحوج يركاز يحوج يخدع لكن تبغو ديري السؤال Le pouvoir est très libre et ceux qui se battent pour leur existence, ceux qui sont là à faire face, pas ceux qui insultent derrière, n'a à faire des chenenesim, n'a à mentir au kabib, doula, koule ou elle doula, a rioli dit qu'un tour est qu'il n'est doula, doula, oh, oh, qu'on est humain,
Je parle pas du peuple en général, j'ai pas mes mots. Je parle de ces vendus, ces lâches vendus qui vivent sur le dos des Kabyles. Depuis leur existence à deux mains. Voilà le peuple mesquin, je suis là. Vive l'ordinaire de Hamouda, oui monsieur, merci. Voilà, non. Et je m'en fais un oui, il y a les joueurs à l'air. Les gens qui ont été en train la coupe. Ah, allez, je vais dire la politique. Je vais dire la politique, je vais dire Farhat Mahni. Ou laisse quelqu'un d'autre qui fonctionne de la même manière que Farhat Mahni. Personne. Elle a risqué. Comme j'ai fait. الور اثاين الريف وتسيوتن الخارجه لاش ديك دي تزام لي استوارا كي من مسترق مليح نكاوذ نكاوذ لما كان كاوذ ذي الارهاب كي او ذي الرهاب كي الله كان بيدي استرق اكزاكتومون اسمي روحها على بلجيك تبعت مليحه سي مرحبا على بلجيك سي نتطرق قاعد احمد بوكواز الياس الرحمن ديك تاترا اميرو شي نزا 30000 ترى جو ديجا نتف كيما جيستيفيكاتيف في الشيك كاس ان شاء الله بصح حوجها شي طاح الصور الدين ويد مدير الدوله ترى زعما فغزر ترى ويغل ما احمد بوكواز ما الياس الرحمن ما الدوله ويغل ترى نكين انا نانو نويت فاهم مو غير لي كوزاني غير هاديني وكونو مو الو كيستخدم المور اللي يمور ايه استحيت شي طعيني تهضر فيريتي يا رحم الله كون ولا عارف ولا حم الله يبي تكون كان ربا ولا عمير اخي الحيوان الو شنديرو لي ميز نخدم على فيديو ميدنيغ فيف ليطا الجيريان فيف تبون اي اوتر اذا لي فاتسيون الكذب ايما ايما اذا رارو تساوينا انا دون سا تيت تيعيش هذي لي زاني 90 اش متكلخنا كل القبائل وزرانا ثورا لقلا جوناس كابيلا تتفق ديال البوليتيك تتفق تساونيش في الوقت تساونيش في الوقت زرانك توي فوتو تمام ماذا مونسونج ما كاسات ديال الغاشي ام مونسونج لاني ديرنيير ايتون اغراسي سور باري جامي ايتون اغراسي جامي دا في سيتي كومونتي بار توا ميم افيك تي ميليتون عرفتي دينير ها كان ساعة كل دوسي نكفف ها تاي مي ترانكيل والله عرفتو يا اون سويت سور سا سي جوست اون بروباغوند بور كلا كابيلي بارل دو توا سي تو اون كونيسي سي ميثود لا كومون في بور فار بارلي لي جون سي امبورتون كونت لي جون اي بارل دو توا دو بيان او دو مال مي ليسونسييل تو اوكيب لي سيرفو دي بيرسون سي قرنا سي ان ترافاي استراتيجيك اي بسيكولوجيك C'est important. Il faut qu'on parle de la personne. Il faut qu'on parle plus de la personne. C'est fini. La personne doit se poser des questions. Il y a un problème. On parle plus de moi. Ce qui fait ça y est. Le monde est meilleur. Mais du moment que ça part, c'est que ça marche. Ça marche. Tu sais très bien comment les choses fonctionnent. Tu n'es pas né de la dernière pour lui. Je respecte ton statut. Tu n'as pas fait 50 ans de politique ou 55 ans pour rien. Tu as toujours été un petit renard. Monsieur. Alors, il a bien réfléchi, mais de lire la déclaration, il y a eu les problèmes qui pardon, venant de chez la Belgique. Il y a eu le temps de faire le temps. Il y a eu le temps de faire le temps. C'est ce qui existe, la haragie du monde. إقلان دي شموس يمكن داكينا يا وسيقريا شقاند كلك ديزان ها
كلام دي لي سيرفيسون كلام دي لي بسيطا يزون لي سيرفيس بريميا و طونغوي دي زاجون دي دوكا دو فير دو لانفورماسيون دي بوليسيو و دوتر دو باسي ا ليكزيكسيون ا مون اساسينا لا باز دو ديريكسيون اي سيتوي en Belgique. Et ils sont en train d'essayer de repérer les lieux que je fréquente et d'avoir mon agenda pour éventuellement orchestrer un assassinat. ربي اللي كنا نسينا هذا الشيء كان سيزوني لا مريض ما دي ما دي كلا راجل في الدنيا في الدنيا راجل تبوي في ليطال جميل داي ما دي ستابيليزي مي مي ريلاسيون بلجيك افيك مي زامي كي جو سالو حمد بوكواز عاش رحمة الله سميس الياس الرحماني فوالا تزعز عيس يروحو ندار لبلجيك فوالا نكيني ودي الجزائر سي بيزار روح عندي ديزان 30 و 40 بيرسون هذا ديكلاري الكير يفرحت مني ادورمير دوبو لا تمبيراتور موان 35 دي مونسونج كوم سا مي سي تروف لاكرون سي تروف لاكرون في لانيك جو بوز اون كيستيون مسيو فرحت مني تو سي سي كوا او موان لا رولاسيون ديبلوماتيك. Tu sais au moins ce qu'on appelle un crime d'État. Crime d'État, bon, on peut parler de DNA. Un exemple. Kennedy. Voilà les crimes d'État. La feuille de ça reste des siècles. Impossible de savoir. Crime Belkacem. Il n'y a pas. Il n'y a pas une preuve réelle que c'est elle ou c'est elle qui l'a assassiné. Ah ben, on dit, Boussouf, Bentobel, Beloussif, etc. Mais, jamais confirmé l'assassinat de ces grands-géants. Khider, les autres. Et toi, t'es qui? Béchakine, l'État. Il va dévoiler ses secrets. Mais maintenant, Farhat Mehdi. Et Khider. L'État algérien, ou ma draka, 30 millions, il dit faut les rouvrir. Je me suis dit, dans le calme, afin de jaloux et rajara, ils vont perdre leur temps à dévoiler leur secret pour assassiner Farhat Mehdi en Europe. Mais c'est quoi? Ça, c'est une rumeur. C'est juste pour enfoncer encore Amerov que et après là derrière ça attention je fais des choses de Nera Segui on est quelle date on est le 20 et je fais qu'est-ce qui va arriver derrière et je fais attention si je suis un visionnaire ou pas et tu vois ce qui va arriver dans peu de temps je le quoi t'es préparé Nera mais ça tourne toujours sur la tête d'Amerov
Vous avez compris. Vous fixez sur la Belgique, à les services de sécurité algériens, il y a que je gagne des dizaines, quand on dit des dizaines d'agents, ce qui fait 30, 40, 50, ben là, 100, 200 dinars, jusqu'à 100, c'est hein, des dizaines jusqu'à 100. On peut compter jusqu'à 100, c'est des dizaines. Hein? Tout simplement, ça c'est la vidéo, je vais être, à partir d'aujourd'hui, mais je vais être avec le pouvoir. C'est mon droit, non? Ça va se réveiller. Ça va se réveiller. Tu auras un chemin. C'est très bien, c'est une inné. C'est le bolofinic, c'est le kidou, c'est une inné. C'est très bien, une inné. Même avec Facebook, apparemment, Farhat, il a des actions, il est associé. A dit que c'est mon maquiste qui est né. Arrête les lives, hein. Addiction maquiste qui est né, j'en ai marre de te voir sur les réseaux sociaux. Alors, un babay. C'est toi qui viens sur ma page. Qu'a dit Brel, il y a accès d'un milliard de fois. Quittez ma page, je sais dans tous les jours, là. Quittez ma page. J'ai pas besoin de vous avoir, comme ami, même comme ennemi, non. Ni comme ami, ni comme ennemi. Dégagez de ma page. Vous allez vous souvenir là. Vous allez vous rejeter quoi? Vous allez se battre les mots que les pages. En même temps, regardez chez Wilken, allez, femme Kabyle, je vous adore. Aïe, c'est ma tête, quoi, il dit l'année, écoute. Il y a besoin de faire le chabarat. Oui, tu te commentes, me faire. Fini, il y a besoin de te faire un message à tes chigas en privé. Pour m'encourager, non, pour m'aider, non, moralement, bienvenue. Khatarat, tu vois, le gamin, ça t'as si les maquistes, il vaut mieux pas. Ah, je, ah, ça, c'est non, voilà. Ah, tu vois, le gamin, ça t'as, c'est l'intilawini, disait, ou l'intilawini, c'est ou djent. Ah, c'est le taïah, le msakit. Si, ou alain, tu chamas d'un commentaire, mais rochad, alain, fais l'âge. Allez, tu sais, le gamin, nous allons mettre le ultimas. Tu chamas d'un commentaire. Ah, chaoun, dis, ou commentaire, non, ah, chaoun, il s'en passe. كنت يركزني في اللبس حمل مثل قلت عليك وترقم مالا يستمتعون وتشقى مالا اللي فرطوا عريين يستمتعون وزن ما تخشيشني مسكين ما تزوج ما تساع الرويش ما تساع تمثنيس اي غار هنوا داوين لا كبيري الهنوا رزكا وما لا نخدم لا مال قبيلين تخدمون الخدمة لا مال غاد خدمة ما يلي الهانك مرت قبيلي في الكذبة يتمث الكذبة يتمث سيدي شارلو سيد لا مير دو لا كبيري. On peut pas les accepter, on peut pas accepter cette situation. Il faut réagir. Les jamais te mettent les cœurs, s'il vous plaît. Ça commence à bégayer un petit peu. De l'année, loin. Regardez, Rahmel, là. Matching, s'il vous plaît, les jamais les cœurs. Alors, est-ce que c'est ma fille, de l'année, le contenu de me dans les commentaires. Bachat, tu vois le game, ça fait le GLT ou ouvrir la rabe, bachat, tu les problèmes. Aoud, il y a le gaz dans le compte, aoud, ou être dans le compte, aoud, il y a le compte, ouvrir la rabe, tu vois, j'en compte. De l'année, le contenu, il y a un message, il y a en privé. Enfin, il y a même les messages sur la page exprès spécialement pour ça. Celui qui veut m'envoyer un message en privé, c'est beaucoup mieux. Mais arrêtez de vous afficher avec ces gens-là. Alors, dis-le, car, bien qu'un tabour, mais le maître, le liquide, il y a un année, à t'aider de mourir à couvrir les sexes. Il ne reste pas beaucoup de temps. Le savoir ce qu'il y a, le courage, mais d'un caca, il faut avoir à la, jusqu'au bout. Jusqu'à la victoire. Et la victoire s'approche, Inch'Allah. C'est une merci, nous, comme courant. Voilà. D'ailleurs, Gizmara, on dit, n'y a rien à s'agir. C'est le dans le gaz. C'est le galadé. À demain, comme d'habitude. Est-ce qu'il est où je dis aussi? T'inquiète pas, ne vous inquiétez pas, pardon.